أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan demikian lagi sunat tawaf dengan tiada memakai kasut atau na'al, sandal. Dan lagi sunat menyingkatkan langkah karena banyak pahala. Sunat di dalam tawaf itu kada memakai sandal. Apa sebabnya? Karena itu adalah tempat tawaf itu di dalam masjid. Kan orang tawaf itu berada di dalam Masjidil Haram. Jadi sunat bagi orang yang melakukan tawaf itu kada memakai sandal. Kemudian sunat menyingkatkan lalawanannya, meranggangakan. Lawannya kan meranggangakan, singkat itu ranggang lawannya. Apa berarti jangan tapi nang panjang benar tuh nah. Jangan terlalu panjang dan jangan terlalu jarang benar belingkang. Racap bisa kayak itu gila. Nah, mengerti kadang-kadang habis akal dah kira. Racap akan lingkang. Maksud racap tadi apa ya? Yaitu tadi kada luas lingkangnya tenang. Sunat kada luas lingkangnya. Jadi apabila tawaf lingkangnya langkahnya tenang, jangan terlalu jarang. Supaya apa? Supaya tahu rahasianya tuh pulang. Kan kayak tadi, sunat jangan memakai sandal walau sandalnya itu bersih di dalam melaksanakan tawaf. Apa sebabnya? Karena itu tempat adalah tempat masjid atau tempat nang mulia. Kemudian kenapa pulang jadi disunatkan tawaf itu dengan meracapakan, memendekakan lingkangnya supaya menjadi hitungan banyak. Supaya menjadi hitungan banyak. Itu alasannya tadi antaranya. Karena banyak pahala baginya. Kan kayak itu kalau jar setiap lah
setiap nangarannya apa tuh ngarannya, setiap berjalan tah orang berjalan melakukan ibadah tawaf, apabila betis atau kakinya nang kanan itu belengkah, maka gugurlah, maka dapatlah satu kebaikan. Ada mengatakan 10 kebaikan. Apabila betis nang kirinya malingkang belangkah, maka ada yang mengatakan 10 kejahatannya gugur. Jadi pabilanya lingkangnya tadi kada jarang benar kan banyak hitungannya. Coba misalnya nang jauh ke itu kalau 1 mat sampai, lalu hitungannya kada banyak, dapat pahalanya kada banyak, gugur dosanya tak kurang. Adapun nang racap tadi, nang pendek tadi, maka itu akan menyebabkan banyaknya nilai kebaikan karena banyak juga jumlah lingkangnya tadi, dan banyak juga dapat kebaikan hilangnya kejahatan karena banyak lingkangnya tadi, langkahnya banyak, langkahnya kalau banyak langkahnya. Nang kayak kita nih tulak ke masjid, sunat berangkat lain jalannya, bulikannya lain supaya terjauh. Kenapa? Karena pulang perginya masjid itu, pulang perginya orang untuk melaksanakan sembahyang Jumat itu adalah bernilai ibadat. Jadi tampulo bernilai ibadat, maka cari jalan supaya lebih banyak hasilnya. Ya tadi menjauhi perjalanannya. Jadi kada salah orang telah menang kayak orang misalnya tulak haji, duitnya banyak, inya tulak haji berisi duit banyak, lalu memilih nang larang berangkat hajinya, bagus saja itu, banyak dihnya pahala. Jadi paribahasa kita nih, apabila urusan ibadat itu kada bagus memalar, kada bagus mengimitakan, kada bagus mencari nang enteng, nang murah, kada bagus. Kalau nang jadi ibadat hartanya itu banyak, maka ambil nang tahibat supaya nilainya banyak juga. Kan tuh misalnya sugih, misalnya aja tah. Misalnya ikam tuh sugih, lalu duit banyak, orang sugih itu banyak kalau duit. Kam misalnya sugih, lalu bini kam membawa ikam umrah misalnya. Lalu di dalam umrah tadi betakon ikam lawan triplenya tanah, lawan orang nang tukang bawaan itu berapa biayanya ke Makkah sana umrah nih. Ujarnya ini, ujar tukang bawaan ini triplenya ini ada nang 30 juta, ada nang 35 juta, ada nang 40 juta. Ikam duit banyak, ambil nang 40 juta. Supaya pahalanya juga lebih banyak. Jadi kalau untuk ibadat ambil nang lebih boros. Kalau untuk nang sia-sia ambil nang paling irit. Kenapa? Karena itu ada nilai dan hitungan ibadahnya. Bagus. Asal jangan jangan mengalahkan kepada sesuatu yang lebih penting benar. Misal kayak kita nih lah hendak tulak umrah misalnya, sedangkan jiran kita nih ada nang garing kada kau berobat. Nah duit kita ada, mun kita tulak na 40 juta tadi kada tabantu nang garing nih. Tapi kalau kita nang tulak, nang berangkat biaya 30 juta, kawas apalih duitnya membantu nang garing supaya berobat jiran nih atau keluarga nih. Jadi napa nang bagus? Ambil nang sederhana, tapi bisa pulang untuk membantu nang lain. Nah, jadi kayak itu caranya. Itu caranya. Kayak orang baruhan lah.
Orang baaruhan, ikam baaruhan misalnya, apabila ikam tu baaruhan, ayamnya itu seikong ayam dibelah 4 saja, ganal Allah tak. Tapi itu ikam besaruan sekadar 5 buah aja. Nang lainnya tuh bisa sarek. Nang lainnya bisa sarek. Maka biar halus si racakannya, biar halus si potongannya, cari nang lebih banyak kurang nang datangnya. Apabila terjadi dikhawatirkan menjadi permusuhan tadi. Tapi pun misalnya kita besaruan memang lingkungannya seitu aja. Nah, ambillah nang terbanyak, nang tanyaman, nang tahibat, biar kada keluar. Tapi puas orang nang datang ini. Nah, jadi kayak itu. Ya kan ada kalau jar baaruhan tah kita tuh acara bersalamatan nggak apa kan beri makani orang biar sedikit saja orangnya tapi makanannya puas bujur itu selama kada menjadi fitnah selama kada menjadi dosa selama kada menjadi kecemburuan bagi nang lain kena bila aman aja misalnya kita baaruhan 5 buah rumah aja disaro nang lainnya tuh kada papanya kada disaro kada papa kurangnya kada ada juga misalnya pulang makinnya atau misalnya kada apa-apa juga kada tapi penyaruan juga tah nah ambil nang sedikit tapi puas tapi apabila nang banyak tadi apabila nang sedikit tadi memuasakan orang nang sedikit tadi tapi mengakibatkan nang lainnya misalnya kada bagus biar nang sederhana tapi merata saudara jadi lihat keadaannya lihat keadaannya nyenang parlu bener dibantu inilah hidup nih keluarga jiran tuh nang parlu bener dibantu nih pendidikan agama dan kesehatan tuh nang parlu bener jadi kalau ibadat tah nang parlu mengeluarkan duit tapi ibadahnya sunat itu bisa aja digawe tapi dahulu perhatikan jiran lawan keluarga nih ada kadang nang kada beubat ada kadang nang garing kada beubat karena kada berduit ada kadang nang kada kawas sakulah agama lantaran alasan kada berduit nah itu harus diperhatikan nah wajibnya tah kewajiban orang Islam terhadap orang Islam yang lainnya membantu yaitu dengan bantuan orang Islam terhadap orang Islam itu wajib membantu. Yang lebih penting bantuannya itu adalah masalah untuk memperkuat kebaikan atau usaha dunia akhirat. Contoh orang tuh garing kawal rajin beribadat orang tegaring kawal rancak cangkal berusaha ada awak jadi itu yang lebih penting benar di samping kelaparan pertama dulu lihat keadaan orang kondisinya saben bulan kita tulak umrah tapi jiran kita atau keluarga kita ada nang garing nang inya itu kada kawa beubat maka utamakanlah udah mengobatakan itu orang itu karena tugas Nabi itu lebih mensejahterakan orang lain dibandingkan diri pribadi. Nabi itu haji 2 kali lah haji wajib haji wada yang sunat umrah juga ada kada setiap kalian tapi bantuan sidin terhadap manusia yang memerlukan nih bang senantiasa jadi apabila Nabi itu kayaknya dapat duit sidin kan Nabi Rasulullah jangan Rasulullah orang wali orang alim orang wali aja tuh nyaman kalau orang banyak masing-masing yang matahari masing-masing matahari apalagi Rasulullah nah Rasulullah itu kayaknya ada dapat kiriman dari raja-raja nang Islam tah kemudian ada kayaknya dari harta ghanimah kemudian ada kayaknya dari pulang apa dari hadiah-hadiah
Nah, pengertian sahabat-sahabat yang sugi-sugi ada. Sewaktu beliau sudah mendapatkan akan harta itu tadi, akan duit misalnya atau harta yang lain daripada duit, beliau mengumumkan, siapa ada nang parlo datangi ke sini. Maksudnya parlo bujur, parlo kada makan kah, parlo hagan beubat kah tadi. Menang misalnya parlo hagan memuasakan nafsunya aja juga, itu ada disuruh kita nang itu. Kada disuruh. Contoh lah misalnya. Contoh. Jiran jar tahutang, seorang tolak umrah beberapa kali setahun, hutangnya tuh bakas apa? Tahutang nukar sapida motor. Alasan hutang bakas nukar sapida motor. Kenapa jadi hakun hutang nukar sapida motor? Kada berduit kah? Berduit saja. Cuma hendak nang bagus, tu mau ujarakan nafsu ngaranna. Mau ujarakan nafsu atau bapangantinan. Jiran tahutang kada dibantu umrah tiap bulan, jiran tahutang kada dibantu, hutang jiran tu bakas apa? Bapangantinan habis-habisan. Kenapa jadi bapangantinan habis-habisan? Padahal nang diwajibakan menikahkan aja. Padahal di dalam perkawinan, oh itu nafsu aja ngarannya. Itu kada perlu sebenarnya. Maksudnya bagus saja. Cuma itu kada sesuatu yang bisa kada menjadi alasan untuk tanghalang nih ibadah kita pribadi. Kenapa sih Pak menyuruhnya? Oh, orang bapangantinan. Kada kawa aja kada bapangantinan, kada nyaman. Karena banyak keluarga macam-macam ya alasan. Kalau kada kawa sedikit baruhan. Adang dulu itu siapa menyuruh? Agama kada itu menyuruh, yang penting asal dilaksanakan nikah. Ada mahar, ada wali, ada lakinya, ada bininya, ada saksinya. Bemakanan seadanya itu ya kalau nang menyuruh bahimat itu siapa? Ada aja mengumpulkan keluarga bersilaturahmi, itu kada barang dipaksakan. Siapa nang kawa, siapa nang mampu, kenapa seorang harus memaksakan? Jadi jangan dialasanakan lah sesuatu nang Allah lawan Nabi tah menyuruh nang kada dibebenakan, kita nang membebenakan seorang kada usah. Ya mun ada tuh ada, orang menyukuri nikmat itu tergantung kepada nikmat yang diberikan Allah. Apabila inya banyak dapat nikmat rezeki, ayo silahkan situ. Hendak banyak memberi makan orang, hendak banyak beundangan, hendak banyak inya banyak nikmat wajar aja. Mun nang kada banyak, mun seadanya aja, bebayanya aja. Ya seadanya tadi Pak, aduh usaha. Sama lawan tulak ke mana-mana atau rancak menyambet tuh rancak mana kita pengajian gitu sampai ya kan. Hadir ziarah, hadir haul, ke mana-mana tuh. Kenapa harus berpintaan? Kenapa harus jadi nang minta-minta ke situ ke sini? Kawat tulak, alhamdulillah duitnya ada atau rezeki ada atau orang membawa, ya alhamdulillah. Kada tia karena kada usah. Tahlil aja seorang menasa nang rindu juga tah, menasa hendak dapat berkahnya juga. Tahlil seorangan, baca yasin seorangan, misalnya orang bahaulan atau ziarah, nah ziarah share kayak itu. Jadi jangan sampai ibadat itu dijadikan untuk jangan sampai gawian nang bagus itu dijadikan alasan untuk sekadar memuaskan nafsu aja. Jangan dijadikan ibadat itu ibadah nang sunat, ibadah nang Nabi itu menyuruh kada bapaksaan dipaksakan untuk sekedar memuaskan nafsu. Kada baik jadinya. Kada baik. Datang di haul dapat berkat, arti berkat itu apa? Ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Kenapa makin berburuk? Niatnya lain, tujuannya lain, bukan untuk karena berkahnya, bukan untuk mendekatkan diri kepada Allahnya, tapi sekedar memuaskan hawa nafsunya. Aduh,
Seada-adanya aja. Mun Tuhan kada memaksa, Allah kada memaksa, Nabi kada memaksa, kenapa harus seorang nama maksakan? Salah karena mun pada aturan kayak orang tak. Kita berobat 3 kali sehari, 3 kali sehari itu aduh sanang dipaksa akan 5 kali sehari, bebuihan muntong. Itu waras sapanjadi kena ampe sapanjadi si anu aja tadi makan obat garingnya diberi dokter dimakannya samuaan kayak apa jurang ampih lalu jar kenapa jadi ampih manggasok nya mati habis kalau penyakit mun mati udah overdosis ngarannya ya itu beramal tuh ya itu begawian nang mun seorang kada mampu nah itu ngarannya menyakiti seorang juga. Jadi jangan kanapsuan lah, harus ada perhitungan, makanya hidup tuh ada ilmu nang bagus. Jadi ini baik kadanya kadang-kadang rupa potongan gayanya baik, namun hasilnya jahat. Banyak nang itu. Banyak. Coba lah selidiki kayak orang tuh baruhan pengantin. Nah inya tuh kada mampu. Selidiki kenapa tuh? Supan biar lawan nang lain ngalih biar lawan orang selidik ya nang memang kadada kemampuan perintah agama kada bapaksaan perintah agama kada bapaksaan ya sunnah itu kan kada bapaksaan kalau bila kawan menggawi-gawi kada tiak kada berdosa juga ayo orang bapak pengantinan tuh rancak kayak itu tuh kayaknya hakon tak hutang, hakon tak jual ini, hakon tak jual itu. Palaminannya aja tah. Ya mun orang berduit itu ada masalah pang untuk memuaskan hati orang nang diundang. Kalau niatnya ta'zim, artinya untuk menghargai, memuliakan orang nang diundang itu ada masalah. Tapi kalau mun sekadar kepameran aja sayangnya duit tak buang. Banyak nang lebih manfaat lagi tak. Jaka diberiakan ke masjid, nang banyak pepintahan di pinggir jalan tuh. Jaka nang banyak diberiakan ke langgar, pesantren, nang masih banyak perlu dana tah. Daripada nang sagan kayak itu, nyata beberkat, jaka kayak itu aja telah. Jaka baaruhan tah. Jaka baaruhan tuh seadanya aja. Jaka baaruhan tuh kan sekadarnya aja. Duit nang banyak pang beriakan ke orang bola masjid kah langgar kah niatnya mudah-mudahan nang si mempelai berdua ini menjadi hidup nang berberkat sebagaimana tempat nang diulah orang ini kan masjid itu berberkat kalau makin disumbayangi orang makin lawas makin banyak orang beribadah di sananya. Nyamannya adalah jadi kenapa jadi hukumnya sunat tawaf itu kada bersandal? Karena tempatnya itu adalah tempat yang memang disuruh untuk memuliakan karena masjid. Kemudian kenapa tadi disuruh pulang berjalan di dalam tawaf itu? Jangan tapi luas membuka langkahnya. Pendekkan langkahnya supaya banyak hitungan jumlah langkah tadi. Karena setiap langkah yang dilantunakan, setiap langkah yang dijalankan, kaki kanan akan mendapatkan 10 kebaikan, kaki kiri akan menggugurkan 10 kejahatan. Berarti apabila perjalanannya itu dikerjakan dengan langkah yang pendek tadi, berarti itu memperpanjang langkahnya. Panjang langkahnya, banyak dapat pahalanya, banyak gugur dosanya. Nah, itu alasannya tah. Jadi sunat caranya kayak itu. Dan demikian lagi sunat istilam akan al-hajarul aswad, yakni menjabatkan dia dengan tapak tangan pada permulaan tawafnya dan mengucup dia dengan mulut dengan tiada bersuara dan menghantarkan dahi atasnya. Nah, itu caranya istilam. Sunat akan istilam, sunat istilam. Coba lihat ibadah sunat. Hajar aswad itu kan menciumnya, mengucupnya sunat. Kalau memang kada kawa, istilam ngarannya.
Kayak apa arti istilam? Yakni menjabatkan dia tangan dengan tangannya pada permulaan tawafnya dan mengucup dia dengan mulut dengan tiada bersuara dan menghantarkan dahi atasnya, dan sunat meninggai tiap-tiap satu daripada yang tiga ini. Yang terabdul hendaknya istilam itu 3 kali berturut-turut. Kemudian maka mengucup ia akan 3 kali berturut-turut, kemudian menghantarkan ia akan dahi 3 kali berturut-turut. Oh, ini kalau orang Nangkawa mencium hajar aswad. Istilam hajar aswad ini. Jadi kayak itu mencium hajar aswad tuh. Hajar aswad misalnya, tangan ini kan hendak dulu di pinggirnya, hendak memulai tawaf tuh. Plak hendak. Jadi aturannya kayak itu mencium tuh. Nah, kayak ini gerak, hanyar kayak ini. Nah. Gini. Nah. 3 kali sunat. Hidung, dahi. Hidung, dahi. Hidung, dahi. Eta. Ada nang muntung aja kada. Muntung, apa hidung, kan muntung ini hanyar ka dahi. Sekali 3 kali sunat itu caranya. Itu apabila kada terlalu padat tuh lah. Ini hajar aswad lain Islam nang jarak jauh ada salah tadi. Ini nang imah kawa. Dan tiada disunatkan yang 3 itu bagi perempuan dan unsa, melainkan ketiga sunyi tempat tawaf daripada laki-laki. Maka jika lemah ia daripada mengucup. Nah, jadi kalau bibinian pang kada disunatkan 3 kali kayak itu. Kecuali sunyi artinya lapang aja tah. Kada tapi tak lihat orang mencium hajar aswad lalakian. Lalu bibinian hendak nang itu caranya bisa. Maka jika lemah ia daripada mengucup dan menghantarkan ke dahi, atau lemah ia daripada menghantarkan dahi juga, hendaklah ia istilam dengan tangannya juga pada surah yang pertama, atau istilam dengan mengucup pada surah yang kedua. Kayak paham? Kada kawa juga. Kada kawa nang langsung menjapai hajar aswad nang mencium tadi, lawan muntong lawan dahi nang kayak apa caranya? Maka sunat dijapai aja nah. Disentuh aja hajar aswadnya, dicium. Itu aja. Dan jika lemah kada kawa juga dari Islam dengan tangannya, hendaklah Islam dengan umpama kayu pada tangannya. Kemudian maka dikucupnya akan tangannya atau kayunya, umpama kayu itu. Kada sampai tangan lawan kayu, tungkat misalnya. Maka tungkatnya itu dicium nang bakas tajayakan deh. Dan jika lama ia berbeda Islam dengan tangannya dan lainnya, hendaklah ia mengisyaratkan ia kepada hajar aswad dengan tangannya. Nah, ini nang jauh tadi. Dan jika ia lemah daripadanya, maka dengan tangannya kiri, dan jika lemah ia daripadanya, maka barang yang di dalam tangannya kanan daripada umpama kayu. Dan jika lemah ia daripadanya, maka dengan barang yang di dalam tangannya kiri, kemudian dikucupnya barang mana yang diisyaratkan akan dia kepadanya. Karena mengikut akan Nabi SAW yang demikian, dan makruh mengisyaratkan dengan mulut pada tiap-tiap bagi mengucup karena keji rupanya. Jadi kada kawan langsung tadi tangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu. Kada kawa bang langsung bejapai tadi. Kayak apa? Kayak ini aja tangan aja. Nah, bismillah Allah disyaratkan pas nang kana hajar aswadnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan mana? Sebelah aja nih. Tangan yang lainnya. Lemah ia daripada Islam dengan tangannya, dan lainnya hendaklah mengisyaratkan ia kepada hajar aswad dengan tangannya. Dan jika lemah ia daripadanya, kada kawa dengan tangannya, maka dengan tangannya yang kiri, tangan kanan. Dan jika lemah ia daripadanya, maka dengan barang yang di dalam tangannya kanan. Itu tangan kanan asalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah lo ampai ya kan lo sabarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan hajar aswad itu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu nah. Kada kawa aja sini misalnya ada di pinggul tika atau apakah tangan kiri sih den. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ini kada kawa aja Pak. Apa nang menghalang ini? Itu aja disyaratkan. Jadi kada berpaksaan ibadat. Ibadat. Diwarahakanlah nang kada kawa tadi.
Seorang merasa kawa mengucup hajar aswad, lalu misalnya nang kada kawa inya dengan isyarat kayak itu aja, diwarahakanlah, dihinalah. Salah, ini ajarannya dari Rasulullah juga. Tuh ajarannya dari Rasulullah juga. Malah bisa bagus inya pada seorang. Kenapa? Karena seorang mengajar hajar aswad tadi karena indah kalah dari nang lain, atau supan kada kaya nang lain, lalu berusaha. Ada ini tadi, nya kan dimikirkan supan gimana? Yang penting mengikuti aturan agama, karena inya kada mampu, lalu kayak itu caranya sesuai aturan agama, manang dihinya padoman untuk agama, di seorang untuk nafsu han lain deh. Itu lain deh. Makanya nang di asin itu agama, nang bahasil itu orang menurut agama, bukan menurut nafsu. Sama nang jir kita tadi bepengantinan baaruhan gana-gana, sedangkan sunnahnya disuruh disunatkan baacara pengantin itu nang diundang wajib, sekurangnya sunat muakkad gitu lah. Nang bepengantinan nang baaruhan itu benikahan tuh nah orang kebaka kawinan dengan baacara itu hukumnya sunat. Adapun nang diundang hukumnya wajib. Itu sebagian ulama. Ada yang mengatakan sunat muakkad selama di situ kadada sesuatu nang haram. Apabila di situ ada nang haram, misalnya kita makan ini di hadapan kita betakun tadi, kayak apa keadaannya tadi di Panyarwanan tadi ikam saron kalau sudah dulu, jinya, kayak apa pinanya tadi, umai kam jerami benar, artis nang nap, anu balahan indroknya itu sampai ke pusatnya itu, gial-gial di hadapan, haram kada? Ada nang haram kada? Nah berarti hilang gugur hukum wajib dan sunat muakkadnya tadi. Boleh kada saruan. Kalau nama adakan acara, misalnya kita bernikahan, kita mengawinkan anak, lalu kita mengadakan acara mengundang orang, itu sunat bagi nang mampu. Nang diundang pang wajib, atau ada mengatakan sunat muakkad bila kadada situ perbuatan nang haram. Itu hukum. Nah, tadi hukumnya sunat kala. Kenapa jadi harus nang dipaksakan tadi? Nah, di sini nafsu kayaknya bukan. Nah. Berhutang hadang. Urang berhutang itu napa? Nang boleh tah? Urang berhutang itu nang boleh ada antangan bayarnya sebuteng dan darurat kadada akal lagi. Itu syarat orang berhutang diperbolehkan di agama. Urang nang berhutang nang diperbolehkan di agama kada bisa kada mencapai hukum kada urang nang berhutang telah di dalam agama nang kada masuk di dalam pama. Ya kan apabila lawanan tamak itu kana akhlak, arti kana itu merasa cukup. Nah, apabila orang tah bersifat kanaah itu bagus. Itu syukurnya ada kenan Allah Ta'ala. Itu Allah ridho lawan inya karenanya bisa berterima kasih karena puas mendapat nikmat dari Allah. Apabila hutang nang kadada antangan bayarannya, kita nih berhutang apakah nang kadada antangan bayarannya, dan itu kada hutangnya tadi kada untuk penghidupan kita sekadar nafsu tadi, itu dilarang dalam agama. Nah itu semestinya nukar rumah, nukar sepeda motor sama tak? Wah ini nang adat orang nih, adat orang wah ini nih nukar rumah, nukar sepeda motor, nukar alat rumah tangga. Coba bang takone. Kenapa jadi berhutang nukar rumah? Oh jinya aku ada antangan, aku bergaji, gajinya diku seumur hidup, jadi pegawai negeri misalnya, boleh orang tuh berhutang. Kenapa? Dinya ada penjaminnya, gajinya 5 juta, biaya hidup 2,5 juta cukup, kreditan rumah 1,5 juta masih lebihan lagi, itu ada apa-apa. Berhutang kendaraan ke apakah? Boleh. Atau misalnya
Kadede lagi berhutang, hendak makan, hendak minum. Kada berhutang belapar, duit kadede orang mau pahakan macam-macam kadede. Nah itu berhutang, itu boleh ngarannya. Itu orang nang boleh. Orang nang kada salah di agama berhutang, orang nang memang kekurangan untuk biaya hidup keperluan hidupnya dan dan ada penjamin di dalam pembayar hutang tadi. Itu boleh. Tapi mana kadede kada menantu usaha maharap kipayah berhutang hunda mang jujur aja tah apa ini jakanya atau duitnya ada duit ada aja 2,5 juta ada duit kau jangan orang sepeda motor ini 2,5 juta nang kar sepeda motor kau jangan nah jakan nang tinggal 2,5 juta tuh nah ditukarakan jadi aja sudah selamat dah mati kak orang kada bapak janganlah ini santri-santri jangan dijadikan ibadah itu sebagai alat sarana untuk hidup duit itu bariakan supaya amal nang mati itu panjang jadi kita itu hidup menguntungkan orang bagus amalkan di mana orang diberikan nah supaya almarhum yang memberi aku tadi mengalir agar masjid oh jadi amal jariah nah itu yang paling bagus karena hidup kita ini nang bagus tuh menguntungkan orang bukan hendak diuntungkan orang itu jangan itu ingatakan prinsip hidup kita berusahalah untuk menguntungkan orang jangan mengharap keberuntungan dari orang itu nang bagus mengguringakan orang jangan diguringakan orang paksa kasih itu kiasannya tah makanya ditanding-tanding ngatakanlah ikam misalnya karena kejadian beramal bawirid macam-macam lalu kadeta guring gara-gara kadeta guring lalu waktu mengaji guring lapas dahulu wirid guring dahulu utamakan mata agan mengaji karena menuntut ilmu lebih wajib daripada itu aja pang mun dilihat amalan mun dilihat beramal nih jam 3 misalnya bangun atau nang jam 2 hanyar guring jam 4 sakalinya babaya sakulah baya mengaji basah tarus kitab ini kan bisa memilih ngarannya masa mengaji itu masa orang menuntut ilmu nang diutamakan ilmu bila kada mengganggu urusan ilmu ayo tambahi amal pina sadis bener potongan ayo anak beramal itu bagus benar selama kada mengganggu kepada kepentingan belajar selama kada mengganggu kepentingan belajar jangan kena mau tamakan beramal berwirid beribadat baca wiritan sekalinya mengaji guring jangan mengaji dahulu belajar dahulu utamakan nah ada pina sudah nyaman nah itu hanya sambil beramal ada juga nang keduanya beramal kada mengaji guringan ada juga itu luar biasa ngarannya tuh ada usah berhutang menanggar seadanya aja hidup. Hutang tuh berat. Berat. Ancaman hutang tuh berat. Nabi nang pernah terhalang sidin menyembayangkan orang mati gara-gara utang orang tuh ada hutang. Jika ada sahabat nang menjaminakan hutang hanya Nabi disuruh pulang diizinakan Allah untuk menyembayangkan. Itu apa isyaratnya ya? Isyaratnya itu apa ya? Gara-gara hutang nang kada beres, amal ibadah tertahan. Amal ibadah tertahan. Jadi mun kawa mati itu jangan ada hutang. Mun kawa mati itu kada ada hutang. Kayak apa caranya lah? Anu kah ada nang menjaminakan kah anak bininya? Jadi jangan dibiasakan. Mun usaha kada pasti ini tuh
hendak juga hutang-hutang nukar rumah mandalakan gaji pesantren andalakan kipaya bila kadeda setengah bulan orang mati belisah orang semestinya seorang membantu orang mati ini tuh jangan mengharap duitnya bagus saja pang orang memberi ini tuh bagus benar. Itu Guru Mahfuz Amin tuh. Aku ingat saja tuh kata-kata Sidin dalam wasiat Sidin. Hidupilah pondok, jangan umpat hidup di pondok. Hidupilah pondok, jangan umpat hidup di pondok. Seorang yang berjuang untuk agama, jangan agama dijadikan perjuangan untuk dunia. Ini pelajar bang, kami santri bang, perlu tahu kayak itu. Guru Kasful Anwar pendiri Darussalam dari duit Sidin, nah hagan gurunya mengajar Darussalam, nukar pakakasnya kapur macam apa pen macam-macam diperlukan di sekolah, duit Sidin. Kadang Sidin mengulahkan pesantren Darussalam itu hagan kemegahan Sidin. Tapi apa na ada lawan Sidin untuk sekolahan, bukan sekolahan untuk Sidin. Itu orang berjuang. Makanya lihat pesantren beberkat benar di orang. Memangkeh beberkat juga di orang. Kenapa? Muassis pendirinya tuh udah serbujur-bujur ikhlas. Bepasan pulang. Jangan hidup pilah pondok, jangan umpat hidup di pondok. Uji Sidin itu. Kita berjuang untuk agama, jangan agama diperjuangkan untuk kita. Untuk hidup nafsu kita, jangan. Ini dipotong-potong, orang bantu agen pesantren, orang bantu agen majelis, dipotong. Kayak pamun aku minta sapaleh jar, duit gak ada seorang. Dikira orang mau idarakan kilingan, dikira orang mau idarakan nano agen pesantren seorang, agen majelis seorang, sekalinya agen anak bininya beneran nukar baju. Kesiannya. Mun orang memberi itu kada apa-apa mun orang tuh memberi kada apa-apa, tapi mun saurang berusaha mengatasnamakan kepentingan majelis, kepentingan pesantren, ternyata banyak saurang menjual kada menjual ngaran kayak kita nih membuka usaha misalnya matasnamakan, nah ikan apabila manukari di hikune berarti kamu membantu pesantren kok, terpengaruh pesantren kok orang termasuk kita. Apabila pandangan orang untuk pesantren dan majelis kita, berarti kada boleh kita mengambil itu, karena tujuan orang membantu pesantren itu. Mun hendak juga sekadar nang memang biaya-biaya untuk keperluan seorang nan tadi aja, jangan lebih daripada keperluan dalam mengusahakan itu tadi. Itu pelajaran yang kita terima atau itu caranya. Ini nyaman apabila bisi pesantren nih kalau hendak cari duit, cari nyaman bisi pesantren, bisi majelis ini nyaman. Sedikit kena atas namakan pesantren, sedikit kena atas namakan majelis. Menang jahat pang lah, menang kada jahat kada orang. Bagus tuh kita berusaha, kamu misalnya bola majelis, kamu bola majelis, bola pesantren, kamu timbulakan nama kamu aja. Aku pribadi nah.
Kada ada hubungannya pesantren, kada ada hubungannya pesantren kok, kada ada hubungan lawan majelis kok. Aku pribadi aku membuka usaha ini, membuka usaha ini, tapi kada sepengetahuan orang kan beriakan hasilnya itu untuk itu lebih bagus itu daripada menimbulkan kan pesantren tapi pesantrennya diberi 25%, saurangnya nang 75%. Itu ngarannya hidup di pesantren. Gitu. Ini kita kada membicarakan yang lain, kita sekedar kita aja. Karena kan ada tanto nasib buhan kami kena kalau ada nang bisi pesantren kah, kalau nang bisi majelis kah, jadi bakal sang cara-cara orang-orang tuha kayak itu bahari. Cara orang-orang soleh kayak itu. Hidup berjuang untuk agama bukan mencari penghidupan dalam agama. Hidup di hidup untuk berjuang untuk majelis dan pesantren bukan hidup, bukan apa ngarannya, bukan pesantren dan majelis untuk dijadikan penghidupan. Kada. Ikam nih kita nih lah membuka majelis, kita nih membuka pesantren kayaknya nah. Tujuannya kita supaya apa? Supaya tenar, supaya dikenal, supaya dapat duit banyak. Bahaya. Orang-orang nang datang lawan kita itu dapat kejahatan karena niat kita hina, niat kita jahat. Setiap tujuannya dunia pasti hina. Karena dunia itu hina. Ad-dunya mal'unun, dunia itu dilaknat. Kita bola pesantren, kita bola lang apa nih ngarannya nih? Ini kita nih Pak, majelis. Kita bola majelis, kita bola pesantren teh. Tujuannya supaya kita tenar, supaya kita terkenal, supaya kita nyaman kena mencari duit macam-macam. Tujuan kita. Orang kena datang menghargai beri duit macam-macam. Karena tujuan kita dunia hina, maka orang nang beparak, orang nang dekat, orang nang datang itu dapat hina kena, bukan dapat kemuliaan. Karena hina. Mun nyata aja tuh lah. Kurungan ayam bawa apa orang masuk situ? Bu ayam. Jakanya di toko minyak haram tuh bau harum, orang masuk. Di kandang ayam tuh orang bawa ayam, masukkan situ. Kan jadi itu. Jangan ada tujuan itu untuk kemegahan, kemewahan, kemasyhuran, kemuliaan, harta macam-macam. Itu rusak itu. Karena sarik, ada juga orang nang menggawe gitu sarik kan orang. Seorang bisi pesantren, seorang bisi majelis taklim. Kayak pacarannya orang supaya bebanyak, kalau seorang supaya berami, kalau seorang dicari mana jalannya. Ada kena nama membuka sarik kalau orang. Nah, apabila kita nih lah, ikam nih misalnya ikam saikong ini membuka majelis, membuka pesantren, saya membuka majelis, membuka pesantren aja. Lalu nang saikong nih sarik lawan ini, berarti nang sarik tuh ada tujuan akhirat, tujuan dunia. Nyapa bila tujuan akhirat kada sarik, himong aja. Alhamdulillah ada yang mendangani aku. Jakanya kada kawan untuk membuka juga bala bebannya aku lebih berat karena tertumpuk lawan aku. Inya membuka alhamdulillah ada membebani aku, mengurangi beban. Artinya Bang, mengurangi beban kok alhamdulillah membantu. Gembira kada? Pabilanya sarik kan itu ya sarik kenapa? Karena tabagi jamaah, tabagi orang katuju, tabagi penghormatan orang, tabagi penghargaan orang. Dunia kada nita. Dunia. Jadi apabila ada orang tuh ikam tuh misalnya kena baulah pesantren, baulah majelis, lalu hati pindah ada penyamanan lalu orang nak kayak itu aja, berarti hati kamu tuh ada hubung dunianya, indah disaingi, indah di, kenapa jadi indah disaingi, indah disamai, kekhawatiran kalau bakurang pencinta, bakurang penggemar, bakurang pengkagum, nah itu apa sama untuk dunia. Tujuan dunia. Kada aja aku tujuan akhirat juga. Tujuan akhirat orang mendangani kita memperjuangkan agama ada mendangani suka ada. Kita tuh misalnya mengatam pahumaan kita katam ini 100 burungan ada yang mendangani suka ada kita. Suka. Kita disuruh orang mengatam di kita kada juga apa kada juga. Lalu dipaksa orang mengatam, jangan mengatam sini 100 burungan, mas syarat seburungan seorangan mengatam. Ada 45 mengawani himong. Kenapa jadi himong? Karena cepat selesai. Kenapa? Nya kada disaurang. Dan kada tujuan apa-apa.
mun tujuan ka mambil upah nah jurang kata makan syarat seburungan nah tujuan ka mencari duit situ ada na umpat hati kada nyaman toh. Kenapa? Karena tujuan ada hendak keuntungan dunia. Tapi kalau untuk orang adalah ayo nah sama-sama kita cepat aman kita nyambung hanjar. Itu apabila ada tuh ada begisik kena bisa sambatan bawa warahan ada itu misalnya ikam nih nah kan santri itulah kata wae kan anak jadi ulama besar ada bagus bang menghendak dikahandaki itu nang bagus kan jadi jangan berhutang mencagar kada nang pembayarnya pasti itu nah cara mengharap orang mati berdagang kan bajual nah jadi kalau ikan berdagang makruh menjual barang nang kakas orang kematian siapa salah itu karena itu pasti ada mencita-cita itu orang mati aja maka ada mencita-cita orang mati kada payung dagangan seorang di antara nama makruh dijual belikan adalah pak sapasial pak kakas orang mati pundut cendana kapas sapasial berdagang itu nama makruh toh makanya bila berdagang itu campur lawan apakah jadi apabila ya Allah beri ulun rejeki berarti bisa aja pintangan nang bigi waloh ini nang payo kayaknya jalur Tuhan memberi rejeki nih kan dagangan kita banyak misalnya parabut orang mati ada tapi ada juga biji-bijian biji waloh biji apa-apakah nah ya Allah beri ulun rejeki bisa aja Tuhan memberi pintangan ini karena di kita banyak wadahnya banyak apa banyak anunya ikhtiarnya nih syariatnya coba kamu nang sapasial nang itu haji di dagangan ya Allah banyakkan rezeki berarti harus matian orang ini karena di kam jalurnya menjual orang ini menjual pakakas orang mati ini jadi makruh kamu baca dalam kitab Syarah Salikin tahu makruh diantaranya berjual sapasial pakakas orang mati jadi campur mun hendak kan baju pengantin kah baju makruh tuh kamunya jadi itu jangan dijadikan nah mengurangi tujuan dunia tadi apa ya ikam nila gawian kan tapi ada sakadar bahuma aja sakadar bahuma atau sakadar mambirupa itu aja mengurangi hati nih mengurangi ibadat itu jangan jadi dunia apa ya jangan banyak cita-cita dunia jangan banyak dan latihlah hidup ke dunia itu dengan sederhana nyapa bila sederhana itu maka di situ kayaknya menimbulkan kurangnya gairah dunia kayak apa yo hendak sederhana itu pandang akhirnya orang tanam makanan roti lawan gumbili sama mati gak ada ikam tuh misalnya patuh sarapan minum susu roti pakai keju ada nasi ikong nih kadenya gumbili tengah 2 biji banyu dalam gadur 2 cangkir ini sama mati gak ada kan kayak itu semestinya aku nih hendak makanannya mati juga nyaman kada nyaman pokoknya apabila nyaman kada nyaman apa harat kada harat makanan pokoknya mati juga seadanya gen itu aturannya nya dunia itu nafsu itu kan mun kadi dilawannya manja nafsu itu apabila kadi dilawan manja jadi harus dilawan melihat kawan sepeda motor hanyar wah bagusnya bisa orang buruk wah ini bulik nih bepadah kalau kuitan pikirakan bisa terdahulu nang bagus nih mati pada aku mun inya tenang sapida motor hanyar rasanya motor buruk tetap pak ya apabila mati itu dalam kubur keduanya baju bagus lawan baju kada tetap pak ya apabila mati haka dalam kubur juga berdua bagus rumah lawan nang sederhana tetap aja matinya ke dalam kubur juga
Tetap saja kada manfaatnya juga, tetap saja kada jadi apa-apa juga. Dunia ini hanya panggung sandiwara. Kalau orang urusan dunia cuma hanya kisah nang ada. Arwah si Ano aja bahari panikisan benar. Habis saya sudah. Arwah si Ano sugih benar. Arwah si Ano bahari harat benar. Habis saya sudah. Habis. Padahal nang inya kayak itu behimat tamat. Apa supaya sugih, habis supaya harat behimat, tapi bebe sudah akhirnya tinggal kisah benar. Haga napang sekadar kisah itu aja behimat. Sekadar hasilnya kisah aja, haga napa behimat. Tidak usah dia, seadanya aja. Sama aja nang di kampung mati, nang di kota mati juga. Nang makan nyaman mati, nang kada nyamannya matian aja nyata dah itu. Nang nyaman mati juga. Pokoknya karingkasannya apa kita tuh ambil kayak itu aja lah. Nang ianya makan itu nyaman kada nyaman, bilanya kanyang nyaman aja. Yang penting kanyangnya, yang penting rapinya, jaka pakaian tah, jaka makanan yang penting kanyangnya, pakaian yang penting rapinya, manusia yang penting akhlaknya. Biar sugih, biar bunga serupa, biar sugih, biar bunga serupa, akhlaknya kada bagus tetap aja. Yang penting akhlaknya. Kan jadi jangan ketujuh berhutang. Kecuali memaksakan nang kada terlibat ke orang. Kita memaksakan sumbah yang sunat. Kadang ganggu orang kada kita yang sunat. Ulir benar paksakan, itu kada masalah, itu bagus. Itu melawan nafsu ngarannya. Tapi ada ibadat yang dipaksakan jatuh kepada nafsu. Di antaranya tadi nang membelibatkan kepada orang. Hutang jadinya. Ini anak yang dikawinakan pertama 3 sudah anaknya kada lunas lagi hutang bas bakawinannya. Mikirakan ini pulang kawin jagarnya berhutang. Dosa. Sama aja kamu urusan ibadat kah? Urusan ibadat nang anu tadilah. Hendak naik hendak kemana kah urusannya kelihatannya ibadat pang, tapi pas kada ibadatnya itu untuk seorang kayak naik haji tuh ibadat kada, naik haji itu ibadat kada, wajib kada, tapi ada kalau bagi nang mampu kan ada ukurannya, bagi manis tata'a ilaihi sabila, bagi orang nang kawa mendatangi ke sana. Berarti nang kada perlu sangkal, kada perlu sakit hati, ya memang kada tugas saur. Nang kau disangkalakan itu, nang memang saurang kawa tapi kada, nah itu sangkal. Karena rugi rasanya. Ini pang rugilah, kada rugi karena memang kada disuruh. Malah kadang-kadang nang kada disuruh itu lalu dipaksakan, nah itu nang bisa kada tantu berhasil. Nah jadi dan sunat mengerjakan yang 3 perkara itu serta menigai pada tiap-tiap lingkar lerpah yang 7 lingkar dan lingkar yang kasal. Apa kasal ngarannya? Yaitu ganjil. Yang terlebih muakkad daripadanya pada lingkar yang pertama dan yang ke-7. Nah, jadi kayak itu caranya adalah mananya tadi pulang. Dan sunat istilam akan rukun yamani. Rukun yamani itu sebelum rukun Rabunul Hajar Aswad. Rabunul Hajar Aswad. Rukun yamani situ ada. Bahari Hajar Aswad itu anaknya di rukun yamani. Itu dipindah ke Hajar Aswad. Kan Allah Ta'ala tuh hendak memuliakan rukun yamani. Asalnya di rukun yamani,
dipindah. Allah Ta'ala hendak memuliakan belajuran pulang mun kawa bakasak situ kita disuruh memusut sunat tuh. Tuhan hendak memuliakan. Dan jika lemah sudah adalah. Dan tiada sunat lah. Itulah. Istislam dengan mengucup 2 rukun yang mengiringi akan hajar. Dan tangannya kanannya. Maka hendaklah mengisyaratkan ia kepada rukun yamani itu dengan tangan kanannya. Bismillah. Allahu Akbar. Dan jika lemah ia daripadanya maka dengan tangannya yang kiri. Dan jika lemah ia daripada maka dengan barang yang di dalam tangannya kanan. Dan jika ia lemah daripadanya maka dengan barang yang di dalam tangan yang kiri. Kemudian maka dikucupnya akan barang disyaratkan dengan dia. Dan tidak sunat istislam dengan mengucup 2 rukun yang mengiringi akan hajar. Kada kau belanti-lanti, kada kau berharap kita dalam agama ini. Apabila kada disuruh kada berhasil lah. Nang disunatakan istilam hajar aswad. Nang disunatakan istilam rukun yamani. Ada 2 buncu lagi kan Ka'bah itu 4 buncu lah. Nah 4 kalau 4 buncu. 4 persegi kalau Ka'bah tak 2 persegi nang disunatkan istilam hajar aswad dan rukun yamani. Adapun nang 2 itu kada disunatakan kita menggawi adalah manfaatnya kada. Jadi kalau pang nang anu seorang tuh hasil. Jadi makanya hidup itu apa aja kalau bisa ada ilmunya. Karena kalau amal nang ada ilmunya, kalau amal nang memang didasari dengan ilmunya, maka amal itu nang ada hasilnya. Tapi apabila amal nang kada ada ilmunya, maka amal itu kada ada hasilnya. Walau bagus juga kelihatannya, pandangan seorang bagus juga. Karena itu hajar Ka'bah juga bang. Karena itu kan sudut Ka'bah juga. Karena itu sudut Baitullah juga. Tapi kada disunatakan mana itu tadi. Tetapi hukum istilam nang ucap yang lain dari hajar aswad dan rukun yaman itu mubah juga. Dan sunat membaca zikir dan doa dan yang warid daripada Nabi SAW daripada sahabatnya dan dari sahabatnya. Sunat membaca dalam tawaf itu yaitu nang datang dari Nabi dan dari sahabat. Dan sunat daripada yang warid itu yang membaca dengan perlahan-lahan pada permulaan tawaf. Bismillah wallahu akbar. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu pemulaannya. Bismillah wallahu akbar. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Artinya dengan namamu jua tawab dan Allah Ta'ala jua yang maha besar. Tuhanku, ya Tuhanku, tawab aku karena percaya akan Dikau dan membenarkan akan kitabmu dan menyempurnakan akan janjimu dan mengikut akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat membaca tatkala berbetulan dengan pintu Ka'bah, Allahumma inna hadzal baita baituka wal harama haramuka wal amna amnuka wa hadza maqamul a'idzi bika minan nar. Yakni ya Tuhanku, bahwasanya bait ini Baitullah maksudnya itu baitmu dan haram ini harammu apa nyedipian sama anampunnya dan aman ini amanmu dan inilah tempat mereka yang terlindung yang berlindung dengan Dikau daripada api neraka dan antara 2 rukun yamani. Itu sunat membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma na'ni bima razaqtani wa barik li fihi wa khlub ala kulli ghaibatin li bi khairin. Jar Abu Ya dahulu
Apabila membaca Rabbana atina fid dunya hasanah tu jasiden, di situ bayangkan apa kita hendak minta nang bagus dunia nih. Hayalakan di situ ingatakan, ya Allah bari ulun dunia nang bagus apa? Harta nang beberkat misalnya, rezeki nang banyak dan rezeki nang halal, rezeki nang banyak dan rezeki nang halal nang banyak dan beberkah misalnya. Atau berikan ulun kebaikan ya Allah di dunia dengan kakawanan nang soleh bisa juga. Sarah aja isinya tah. Wa fil akhirati hasanah, apa? Minta akhirat nang bagus, di antaranya masuk surga bi ghairi hisab. Wa qina adzabannar. Nah. Itu Abu Ya dulu melajarisin kayak itu cara membaca doa. Bila Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah berilah ulun kebaikan di dunia, apa di hati nih, sambat di hati, kakawanan nang soleh dan solehah, atau rezeki nang banyak dan beberkat dan halal. Jadi ada juga orang baca Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya boleh juga dibaca kayak itu toh, cuma untuk mengisi itu tengaleh bersambung pang. Tentunya Rabbana atina fid dunya hasanah, situ bemandak lo apa isinya surga, apa baik dunia tadi hendak apa? Fil akhirati hasanah, hendak kebaikan di akhirat apa? Yaitu masuk surga bi ghairi hisab, habis samda. Nyaman benar. Jadi itu ingat kan. Cuma ada juga nang membaca tuh separuh aja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah aja. Wa qina adzabannar. Orang apabila hasanah bemandak hasanah nang kedua. Apabila disambung hasanahnya dengan wa-nya tuh ahsanatan wa qina Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar kayak itu. Kayak orang baca Fatihah tah. Kan bila baca Fatihah bila panjang-panjang juga sombol itu dulu. Bila handap aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bila panjang aja, bila handap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صراط الذين أنعمت عليهم itu boleh memandak, tapi khilaful ula nang bagus jangan dimandakakan. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatihah wajib belajar. Jadi bila panjang aja itu juga. Sama ikem lawan bacaan sakatah lah. Sakatah itu tumak ninahkan mandaknya, tapi jangan berhinak. Contoh mimmarqadina hada ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Yasin itu itulah mimmarqadina, memandak tapi jangan bernapas karena kada wakaf, karena itu kan sakatah ngarannya. Sakatah itu memandak dengan apa ngarannya dengan jelas sudah, hanya disambung cuma kada dicampur baina. Jangan mimmarqadina hada mau, itu salah itu. Sakatahnya kada jelas itu. Ada tuh baca Yasin aku dengar kayak itu. Mimmarqadina hada jangan bemandak, jangan nang bahinak dulu, jangan. Bemandaknya tuh kada bahinak, sakatah ngarannya. In kanat illa sanata wahidatan fa idahum jami'un apa
nang tadi apa tadi nang itu adalah marqadina jangan pina sakatah pina bawa pina sakatah pina kada sakatah tu bemandak bujur hanyar baistilah menyambetna itu tapi jangan disalangi hinak pahamlah kalau wakaf itu bemandak tapi disalangi bahasa menyambat tapi disalangi dengan hinak pabilanya wakaf itu kada di pabilanya wakaf tapi kada hendak mawakaf jangan bemandak karena jadi sakatah berarti disambung barisnya itu disambung terus belajar tajwid itu belajar yakni ya Tuhanku anugerahi kiranya akan kami dalam dunia kebajikan apa tadi dan dalam akhirat kebajikan dan peliharakan ulihmu kiranya akan kami daripada siksa api neraka ya Tuhanmu akan kiranya ilhamkan daku pada rezeki yang telah engkau anugerahi akan daku dan beri berkat kiranya ulihmu yalah padanya dan gantian kiranya ulihmu atasku tiap-tiap yang lenyap bagiku dengan kebajikan artinya raja kinang pian cagar memberi ulun toh turunakan ya Allah kemudian pulang nang habis raja ke ulun toh gantiakan bahasa lawan kebaikan dengan kebaikan jadikan nang hilang itu menjadi kebaikan jadikan nang dipakai dasar bernilai kebaikan jadi kada rugi dan sunat membaginya meminta doa dengan barang yang dikehendakinya daripada tiap-tiap doa yang harus sama ada ya doa itu ta'alluq pada dunia atau pada akhirat ayo banyak kita Allah subhanahu wa ta'ala da'uni unaji habibi wa la ta'duluni ba'ad li haram wa la ta'duluni ba'ad li haram
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا وما عملنا من اهل الخيرات وغير المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سير الانبياء والمرسلين ولكل اوصف القرابه والتابعين والتابع التابعين والتابع باحسان الى يوم الدين وسلم الى روي سيدنا رسول الله وعلى سيدنا رسول الله واصحاب سيدنا رسول الله وانصار سيدنا رسول الله والمهاجرين مع رسول الله وتابعهم رسول القيامه يا من شيخنا ومعلمنا ووالدينا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا جيران ولمن احب وسن الينا ولذو الحق واجبت علينا ولمن اهل الخير ولمن اوصانا بالدعاء للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الى رياء الامام الكتب الحبيب نوح بن محمد الحبسي سنغافورة وخصوصا إلى روحي الحبيب عبد الرحمن بن محمد بن علي بن عبد الرحمن الحبشي وثم إلى روحي الحبيب وصوصا إلى روحي الوالد حجي جنيدي رفندي بن حجي نصري. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعلنا فداء لهم من النار وحجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وإدخا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسلامة لهم من النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ألف بينه وبين حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشر بزمرة عبادك الصالحين المفلحين الفائزين البارين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن خاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك التواب الرحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضر الغيب. أرسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله تقضي حاجاتنا يا رحمن تقضي حاجاتنا يا رحيم الحاضر المسلم القريب. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا وأننا صرفنا على لطافنا فتب علينا توبة تفسد كل حوبة. استر لنا العورات وآمن الرواتي اغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صفة المسلمين أجمعين. ربي أسمع فضلا وجود من لا باكتساب منا المصطفى رسول الله بكل سول. صلى وسلم ربي عليه على الحبيب وآله وصحبه عداد الصحب والحمد لله. ربنا معنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقنا لنا وقرابات لنا في ديننا مع القدر أنثى وذكر. بكل ما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل أذكياء علماء نحظى بالخير ونحب كل شر. ربنا اوصي لنا كل الشؤون واكرم بنظامك العيون واقض أن ربنا كل الديون ولا تجعل سلمنا واغفر
واستر أنت أكرم الستار. وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب من الناس الشفاء وعلى الإكرام الشرفاء وعلى صحبه الغرام. اللهم اهدنا بهداك